Dengar? Dengar. Okay. So kita masuk mesh design, macam mesh design. So kita tengok contoh ni. Ya, kita tengok contoh ni. Tengok contoh ni, kita tengok apa, ini kita nak buat apa ni? Ya. Mission ni untuk buat apa? Adakah AC10 ataupun AC12, AC14 ataupun AC20? Ya, kita nak buat apa ni? Kita nak tengok, kita tengok apa yang berapa persen, berapa persen asfalt konkrit dia. Asfalt ini bukan AC ni, asfalt saja ataupun bitumen. Ya. Kalau AC ini adalah asfalt konkrit mixture. Okey, so ini adalah bitumen dan asfalt ya, ataupun asfalt. You tengok dekat sini, persen asfalt dia adalah 4 hingga 6%. Ya, 4 hingga 6%. Meaning that kalau you tengok dekat kita punya spek ya, ya, untuk 4 hingga 6%, okey, 4 hingga 6%. Ini adalah untuk AC14, ya, AC14. Okey, adalah AC14. Okey. Kalau AC13 4 hingga 6% asfalt ataupun bitumen. Okey kan. Untuk mixture ini ya, daripada Makmal punya data, data Makmal. So dia ada nilai density, stability ya, ini dah termasuk analisis ni dah kira yang ni dah kira, and then kita ada stiffness and then juga flow. Ya, ini termasuklah data ni bukan data daripada bukan daripada mesin sepenuhnya Kalau yang ni dia dah analisis. Ya, kalau ini pun dia dah analisis. Okey. So data mentah, density, stability, flow. Okay, stiffness. Okay, so yang lain VIM, VFB kita kira. Ya, tapi di sini dia dah bagi semua, Okay, untuk yang ni density, stability, flow, stiffness, VIM dan juga VFB. Ini adalah the total void, ya, total void dalam mixture VIM, ya. And then ini adalah VFB, void fill dengan bitumen. Okay, so daripada 6 data ini, okay, kita perlu plotkan semua data, ya, plotkan semua sekali. Kita plot density, plot stiffness, ya, plot stability, kita plot VTM, ya, VTM ataupun VIM. VIM dengan VTM sama, ya. Beza dia adalah VTM dia pakai yang standard yang lama punya. Ya, yang baru ini tahun 2017 VIM, ya, dia panggil sebagai VIM. And then VFA, void fill VFB sama dengan VFB. Ya, A adalah asfalt, ya, siapa yang panggil dia sebagai asfalt, dan B adalah bitumen, ya, untuk negara yang panggil dia bitumen. Okay, so VFA sama dengan VFB. Okay, then daripada data yang kita dah plot ini, selepas plotting, kita pergi tengok dekat sini, apa yang dia nak, apa yang perlu kita dapatkan daripada graf itu. Daripada graf itu kita perlu bitumen content maximum stability. Okay. Okay. So kita perlu perlu maximum stability. Okay. Then yang kedua kita perlu flow, flow 3 mm. Okay, flow 3 mm. And then yang sini maximum density. Untuk density dia nak maximum. Ya, dia nak maximum. Ya, maximum density. Untuk yang flow tadi dia nak pada 3 mm. And then untuk VFB
ya, VFB ataupun VFA tadi, dia nak equal to 75 untuk wearing dan juga 70 untuk binder. Okay, tadi kita buat wearing ke binder? Kita buat wearing ke binder tadi? Kita buat AC 14. So tengok balik dekat sini, kalau AC 14 ini adalah wearing. Okay, AC 14 adalah wearing. Okay, okay then. So untuk VFB kita ambil yang ni sebab kita punya adalah wearing. So VFB equal to 75%. And then VIM ya ataupun VTM ya sama saja. So equal to 4 ya. So kita tahu kat sini 3 hingga 5% ya kalau ikut standard JKR. Ya, dalam sini kita perlu dapatkan nilai VIM daripada graf equal to 4 kalau wearing. Kalau binder equal to 5. Okay. So tengok yang pertama tadi kita make sure apa kita punya measure, and then kita boleh dapatkan apa yang dia nak ya, standard tu apa yang dia nak daripada graf. Okay, yang pertama yang pertama tadi density. Density dia nak maximum density. Maximum density ya, daripada maximum density nilai maksimum ni graf dia, you ambil nilai maksimum, you turunkan ke bawah. So ini adalah nilai yang dia nak 5.0. Okay, lepas density tadi dia nak apa? Dia nak flow. Ya, dia nak flow. Flow equal to 3. Ya, tengok balik you punya graf flow. Flow equal to mana flow? Okay, flow equal to 3. Ya, 3 pergi ke bawah, so dia nak nilai ini. Okay, okay then selepas flow apa yang dia nak? Dia nak nilai VFB, maximum density. Ya, okay, tadi stability ya, ini stability. Yang tadi kita ambil density. Okay, now stability. Kita dapatkan nilai stability pada maximum. Okay, stability maximum. Ya, ambil stability nilai maksimum ataupun tadi yang bahagian atas ni graf dia. Ya. Stability maksimum. Okay, so ini nilai yang dia nak. Selepas stability, so dia nak nilai VFB. Okay, sorry ya, kejap. Anak saya tak berapa sihat. Okay then. So, kita tengok di sini tadi dah stability. Okay, stability dah. So, kita dapatkan nilai stability pada nilai maksimum. Ya, so misal apakah nilai di sini. Lepas stability, so kita dapatkan nilai VIM ya ataupun dan juga VFB. VFB pada 75 dan VIM pada 4. Ya, tahu kenapa 75 je 4 sebab tadi kita nak buat wearing cost. Ya. So kita ambil VFB 75 dan juga VIM pada 4. So VFB ataupun VFA kita ambil pada 75. Okey. Dan pergi ke sini turun you akan dapat nilai ni dan juga VIM ataupun VTM sama je. So ini pada nilai 4. Ambil sini turun ambil nilai persen asfalt di situ. Okey. Dah dapat kelima-lima ya, kelima-lima data tadi, you cuba minkan dan kita akan cuba minkan dapatkan average. Let's say average yang kita dapat daripada graf tadi adalah 4.85, 4.85, 5, 5.2 dan 5. Okey. So daripada nilai-nilai ni semua kita averagekan bahagi 5, kita akan dapat 5%. 5% adalah the trial OBC. Ya.
dia betul-betul dia adalah obesi ataupun tidak, kita tengok. Macam mana kita nak tengok? Kita comparekan dengan standard. Standard kita maksudnya yang mana? Yang ni. Ya, inilah standard JKR. Ya, ATJ 585 ataupun dia SPJ 2008. Okey, ini standardnya di sini. Apa yang nyatakan di situ? Wearing cost kita perlu stability nilai dia lebih besar daripada 8,000 Newton. Ya, untuk nilai flow 2 hingga 4, stiffness lebih daripada 2,000 Newton over millimeter. Void kita perlu 3 hingga 5% dan juga void in aggregate ataupun VFB kita ataupun VFA ataupun ini adalah VTM. Okey, so mesti 70 hingga 85%. Ini untuk wearing. Kita nak buat wearing kan? Ya, so ini adalah requirement dia. So kita check. Daripada nilai 5% tadi di sini, kita pergi back. Ya, kita back. Ambil 5%, tapi just follow yang dalam standard je. Standard cuma nak stability, flow, stiffness, void dan juga VFB. Ya, yang lain tak nak. Dia nak stability, flow, stiffness, void, VIM dengan VFB. Okey? Untuk yang atas tadi kita ada dapatkan density. So yang ni dia tak nak density. Dia nak stability, flow, stiffness, VIM dan juga VFB. So kita check. Ya, 5 ya, stability, stiffness, ya, stiffness kita ambil 5 dekat sini. Masuk tak range di sini? Ya, untuk stiffness range dia tadi mesti berapa? Untuk stiffness range dia mesti lebih daripada 2,000 Newton over mm. 2,000 Newton over mm. Itu nilai stiffness. Tengok daripada graf tadi kita dapat stiffness. Sini adalah 4 berapa ni? Okey, dalam 45 hingga 500. So apa yang sini stiffness adalah 4,800 kilogram over millimeter. Tapi ada dalam standard dalam Newton per millimeter. Okey, so convertkanlah. Ya, convertkan. Darabkan dengan 9.81 9.81. Okey, daripada kilogram. Ya, tadi kita dapat 4 berapa tadi? Ya, sini. Ya, let's say 48. So 480 darabkan dengan berapa? 9.81 Ya, you check ya. Lepas tu dapatkan nilai dalam Newton. Okey, dalam Newton. Okey. So dah convert sini kita tengok adakah dia lebih daripada 2,000. Kalau you lebih daripada 2,000 then okey. Okey, ini untuk stiffness. And then untuk stability pula. Untuk stability kita tengok di sini stability. Daripada 5% average tadi tengok balik and then pergi ke sini dapat tak? Dia dalam 1,000 berapa? 1,600 lebih. Dapat sini adalah stability 1,500 1,530. Ya, sebenarnya kalau tengok betul-betul ini plotting dia ke apa ke, tapi 1,530. Let's say jawapan dia tu. So 1,530 kilogram ya, tapi dalam sini dalam Newton. So you kena convertkan ya daripada kilogram ke Newton. So check dapat tak lebih daripada 8,000 Newton. Okay, then you dapat 1,530 dapat lebih daripada 8,000 Newton. So you punya yang ni okay, lepas ya, you lepas daripada standard. Okay, then yang ketiga flow. Okay, flow tengok sini, tengok balik ini yang you dapat daripada average tadi 5 pergi ke atas sama juga dapatkan dekat sini you dapat 3 point berapa, you dapat 3.10. So you punya requirement adalah 2 hingga 4. So you 3 antara 2 hingga 4 mm. So you punya okay. Okay then VTM pula ataupun VIM. Yang ni adalah VFBB. Ya, sama saja dulu boleh guna. Ya, VTM ataupun VIM. So you dapat VTM you dapat sini 5. Pergi ke sini you dapat 4 point something. So you dapat sini berapa? VTM 4.2. Ya, 4.2. So 4.2 check 3 hingga 5. So dia within 3 hingga 5. So okay. Okay.
Okay, then VFA. You tengok VFA pula. Ya, VFA ataupun VFB. Okay, atau VFB. Tengok, ambil sini. Check, dapatkan sebelah sana, you akan dapat 70 lebih. Ataupun 74. Okay, 74 ini adalah antara 70 hingga 80. So, you punya, okay. So, kalau you tengok dekat sini, daripada first trial yang you buat tadi, daripada ini adalah trial. Ini adalah first trial data. Okay. Data ini you dapatkan daripada test sample. Daripada test sample. So maksudnya you punya gradation tadi and then you punya persen bitumin yang you masukkan antara 4 hingga 6. Okay. So semua lepas requirement. So meaning that you punya OBC 5% adalah betul. Ya. So you punya OBC untuk sampel ini adalah 5%. Okay, let's say kalau yang ni tak okay. Kalau bila you buat sampel, you buat gradation, buat sampel, masukkan 4 hingga 6 bitumin, and then you kat sini tak okay. Bila tak okay, even satu pun tak okay, you kena reject you punya mix design itu. Ya, kena tukar. Cara tukar tu maybe you buat gradation yang baru. Gradation yang baru maksudnya apa? You punya ambil batu balik semula, you save semula batu, ya, dapatkan gradation dia, make sure dia masuk dalam you punya masuk dalam apa dengan lower limit ni, ya, ambil design yang baru, ambil mix design, ambil gradation yang baru, cuba lagi sekali, buat lagi sampel, ya, 20 sampel tu. And then test semula. Dah test, kira semua buat prosedur yang sama, ya, kira you punya VIM, VTM dan juga VFB, ya, dah kira plot semula and then you buat back plot semula and then you check dengan standard. Kalau you punya dah okay, barulah you punya second trial tu okay. Okay, tak boleh simply ambil macam tu saja. Ya, ini dekat quarry biasa buat. Ya, I pernah buat, bukan biasa buat. Ya, pernah ada dibuat, ya. Dia ada yang tak lepas, ya, tapi dia ambil juga design tu. Sebab setiap kali you buat jalan, ya, jalan satu dia tak sama dengan jalan 2. Jalan 3 tak sama dengan jalan 4, ya. Tapi ada some quarry ni dia ambil, digunakan design 2 untuk buat jalan 3. Dia ambil design 3 untuk buat jalan 4. Tak boleh, ya, sebab setiap jalan itu, ya, dia dipengaruhi, you punya mixture tu dipengaruhi oleh batu sebenarnya. Ya, batu dan asfal lah. Tapi terutamanya batu. Tak semua batu dalam Malaysia ni, ya, ya, semua negara ni ada 14 negeri, 14 negeri ke apa, berapa negeri, termasuk wilayah ke apa tu, Sabah, Sarawak. Batu dia tak sama. And then kalau you import, mix design daripada Sabah bawa ke sini, you gunakan batu dekat batu pahat ni, ya, mix design import daripada Sabah ke, import daripada Negeri Sembilan, daripada Melaka ke, sebenarnya tak betul. Ya, you kena buat, be honest, ya, honestly you kena buat mix design yang baru. Ya, tak boleh import macam itu. Ya, itu dari segi etika lah. Okay. So you tak boleh simply, ya. Itu. So, habis untuk chapter 2. Ada apa-apa soalan tak dekat sini? Ada apa soalan? Doktor? Ya? Yang 5% tadi tu kan, kalau kita tetap guna yang tak lulus, apa kesan dia, Doktor? Kesan dia macam ni. Apa faktor, apa yang mempengaruhi ikatan? Yang secara jelasnya, kalau you guna juga antara satu ni, katakan ini tak lepas. Stability you tak lepas lah. Mixture tu punya stability. Stability tu dipengaruhi oleh air void. Ya, maksudnya sama ada air void tak cukup ataupun void cukup. Stability ni disebabkan oleh air void. Ya, kalau you punya void tu rendah sangat ataupun dia tak stable. Kalau tinggi sangat, dia bahaya sebab apa? Air boleh masuk dalam ni. So, dia mempengaruhi stability. So, you punya bitumin ni, kalau 5%, yang sebenarnya, katakan you ambil 5%, tapi ada yang tak lulus. Ya, ada yang tak lepas. Tapi you guna juga. Ya, you guna juga. Okay, you guna juga. Okay, then,
sedangkan dia adalah 5.5%, let's say, yang sebenar. Ya, tapi you tak ambil yang ni, you ambil yang ni juga. Apa yang berlaku, you punya batu tu mungkin ada yang tak fully coating. Bila you tak fully coating, ya, batu macam ini, tapi sebenarnya dia ada bitumen yang menyalutkan dia kan. Dia ada salutan dia kan. Ya, okey. Ini secara full di coating. Dia coat batu tu. Okey, tapi bila dia tak coat batu tu akan ada, katakan dekat sini ada yang tak bersalut, ya. Dekat kawasan sini katakan ada yang tak bersalut. Ya, dekat kawasan sini katakan ada yang tak bersalut, ya, kawasan ni. So bila air masuk, ya, bila air masuk dia terus masuk dalam batu ni. Ya, sebab ada lagi satu lapisan. You kalau ingat ya, ada lagi satu lapisan lebih dalam daripada area batu yang absorb asfalt itu. Okey, dia ada lagi satu area, okey, air void yang tidak boleh dimasuki oleh asfalt tapi boleh dimasuki oleh air. Ya, sebab bitumen ni likat, dia tak boleh masuk. Ya, density dia tinggi daripada air void itu. Ya, ada void. So air tu bila masuk dekat sini, automatically dia akan buat apa? Dia akan menyebabkan you punya bonding ni tanggal. Okey, you punya bonding ni tanggal. Ya, sebab air dah boleh masuk dalam sini. Ya, air dah boleh masuk dalam area yang warna merah ni. Ya, dan automatically you punya bonding akan tanggal. So adalah stripping. Ya. Apabila stripping berlaku, dia boleh menyebabkan potholes. Ya, potholes. Okey, ini yang secara jelas. Okey, impact loading lah you punya tak kuat. Ya, you punya tak kuat. Bila bonding tak kuat, okey, you kenakan loading, ya, so dia akan automatik dia tak kuat, tak dapat nak support yang sebenarnya loading yang kita kenakan tu. Ya, itu adalah sebab itu persen bitumen amat penting. Tetapi katakan 5% adalah yang bagus. Ya, ini 5% adalah yang you pilih. Tapi sebenarnya bitumen yang sepatutnya mungkin kurang, katakanlah 4.8%. Okey, 4.8% yang sebenarnya. Apa akan berlaku kalau perkara ini terjadi? Apa yang akan berlaku? You letak lebih bitumen sedangkan yang diperlukan adalah 8. Ini adalah you letak kurang berbanding yang sebenarnya. Kalau you letak lebih daripada yang sebenarnya, kurang daripada yang sebenarnya, apa akan berlaku? You letak lebih daripada yang sebenarnya. Ini katakan ini yang sebenar. Ya, katakan ini adalah yang sebenar. You letak 5 sedangkan sepatutnya 4.8. Apa akan berlaku? Dia akan berlaku bleeding. Apa itu bleeding? Ya, bleeding tu nanti bila you compact, last compaction, ya, bila you last compact, ya, bila you lepas compact sahaja, bila ada trafficking, ya, kita dah buka kepada traffic, you punya bitumen tu keluar. Ini yang panggil bleeding. Sebab itu ada kes di mana bila bleeding berlaku, you punya warna atas ni, bila you lalu dia macam seakan melekit warna hitam. Ya, warna hitam dan seakan ada liquid dekat atas jalan you. Itu adalah kes-kes di mana you punya mix design dia tak betul. Ya, mix design tak betul menyebabkan bitumen tu terlebih daripada yang sepatutnya. Sebab batu itu dia ada anggaran dia berapa yang perlu meresap, berapa banyak yang efektif, ya. Kalau yang tak meresap tu dipanggil efektif. Ya, yang meresap tu dipanggil absorb bitumen. Ingat kan? Ya, daripada analisis kita yang atas ni. Ya, analisis yang atas ni. Ya, analisis yang atas ni. Ni. Ya. Dia ada yang absorb. Ya. Ni. Ini adalah yang pure solid. Ini adalah yang avoid tapi tidak diresapi oleh bitumen. Ni yang warna merah tadi ni. Dan atas ni adalah yang absorb, bitumen yang absorb. Dan ini adalah bitumen efektif. Ya. Jadi sebenarnya ada perkiraan dia untuk absorb dan efektifnya, ada perkiraan dia. Kalau lebih apa akan berlaku? Bitumen akan keluar. Kalau kurang apa berlaku? Bitumen tak dapat nak disalut, tak dapat menyalut batu dengan sepenuhnya.
Ya, that's why OBC tu amat penting. Ya, tapi ada case di mana ini you jangan buat nanti bila you keluar buat malu saya je sebab saya dah ajar ada query yang dia buat, dia sampai step ni saja. Ya, tahun 2 tahun lepas sebelum PKP ada sampel masuk dalam lab saya. Ya. Dia buat, dia sampai sini sahaja. Sampel dia semua fail, ya, untuk rating, ya, untuk rating fail, untuk fatigue fail, ya. Kita pun pelik. Benda ni dah turap, dia dah buat dah, ya. Benda ni dia dah buat. Tapi kenapa dia kata jalan dia fail? Jalan dia rosak, ya, cepat rosak, dia deflect. Lepas tu dia hantar sampel dekat lab kita. Bila dicek semula, ya, kenapa rupanya mix design dia stop dekat sini. Mix design dia stop dekat sini. Okay, dia tak proceed sehingga dia check ke standard. You tengok apa kesan dia. Ya, walaupun kita nampak macam simply atas kertas. Ya, atas kertas. Ya, simply macam simple analisis yang simple. Tapi sebenarnya bila you pergi performance, ya, jalan yang sedia ada yang telah diturap itu, okey, dia perlu buat semula, bukan dia buat semula, dia tak boleh nak buat semula. Dia perlu overlay dalam masa setahun. Walaupun benda tu baru jalan, ya, baru dilepaskan kepada trafik. Ya, jalan dah buat lama dah. Okey, and then dia melepaskan trafik dan berlaku itulah. Rating dia tak lepas. Rating ni maksudnya apa? Jalan tu you melendut. You punya jalan tu baru berapa banyak kenderaan yang lalu, ya, dalam berapa dia melendut sini. Dekat alur bawah tayar. Ya, ini adalah major failure, ya. Kalau you tengok, kalau lebih daripada 25 mm. Ya. Okey. Lebih daripada 25 dia dah kira major. Okey. So kena buat semula deflect. Mungkin dia kena buat apa? Overlay. Ya, overlay ataupun kena buat mill and pave. Itu efek dia, ya. Sebab itu bila nanti you kerja, you jangan simply simply stop dekat sini, ya. Malas nak buat gradation yang baru ataupun mungkin terlupa ke apa, saya pun tak pasti macam mana benda tu boleh berlaku. Ya, tapi ini akan beri impak yang besarlah kepada kontraktor. Ya, ni sebab mix design ni bawah kontraktor sebenarnya. Kontraktor yang kena assure, ya, kena ensure mix design tu betul. Tapi kalau kontraktor yang buat mistake, dialah yang kena tanggung. Okey, ni kena jaga dekat sini. Okey, so ada apa soalan lagi? Ada apa soalan? Tak ada. Okey, kalau tak ada, kita pergi ke tutorial. Okey, kita pergi ke tutorial untuk chapter 2. Alhamdulillah. Okey, tutorial chapter 2. Ya. Kalau kita tengok dalam chapter 2 kita ada CBR, ya, CBR. Kita ada calculation, Marshall mix design, ya. Ini yang calculation, CBR, Marshall mix design, dan juga kita ada volumetric. Volumetric tu yang batu tadi. Berapa absorb, berapa tak absorb, berapa VIM, berapa VTM, ya. Okey. Yang tu CBR tu adalah yang CBR tu lah you pun dah buat dah sebelum ni, ya. Graf yang tu ambil ni. And then lagi satu adalah Marshall mix design lah yang kita baru pelajari tadi. Okey. So kita tengok yang ni tutorial untuk, ini adalah untuk CBR. Ya, tutorial untuk CBR. Cuba kita tengok table 1 shows the result of the CBR, ya, test of the road base. Ini adalah kita nak buat CBR untuk road base. Okay, and then based on the result, conduct the analysis to identify either the road base fulfill the requirement of the construction. Ya,
fulfill the required untuk road suction tu berapa, CBR untuk road base berapa, ya. So kita mesti tahu daripada JKR, ya, daripada JKR SPJ 2008 ataupun ada 2013 ke 2015, ya, yang baru ni. Okey, nanti you check lah. Bila you kerja nanti, you kena check standard ni tau. Ya, you memang refer, you akan berbekalkan dengan standard ni. Ya, kena tengok standard ni bila you buat design ataupun buat construction. Ya. Ya. Saya dah pernah tunjukkan, ini standard dia. Okey, nampak tak? Ini standard dia. Okey. Okey. Okey, then standard dia kena ada lah, ya. Okay, then you ini use the information given, ya, for the analysis. CBR factor of the dial gauge of proving ring 0.02. Ini lagi satu, ya, lagi satu. You punya calibration factor ini, okay, dia tak sama untuk semua marshal machine, ya, ataupun CBR machine tu, ya. Ini ada dua, kalau nak buat marshal base design pakai marshal machine dan CBR. Dua-dua ni ada calibration. Ini ada calibration factor. Kenapa ada calibration factor? Ya. Kalau you punya machine yang baru, ya, you punya calibration, you tak ada, dia bukan tak ada lah, dia ada, ya, tapi dia very small, ya, very kecil. You punya calibration factor sebab dia machine yang baru. Ya, machine baru tak ada masalah, semua sharp, ya. You punya skru ke, you punya bacaan meter dia, bacaan dial gauge you, semua betul, ya, sebab dia baru, dia produk baru. Tapi bila you dah 5, 6 tahun, 10 tahun, ya, you punya mesin itu, ya, biasalah kalau kita kerja kerajaan ni memang dia punya mesin memang dah lama-lama lah, ya, agak-agak dah lama lah kan. Ya, ada juga company yang kuari-kuari itu memang dia pakai mesin yang lama pun, ya, sebab dia adalah ialah aset kan, nak lupus masih boleh guna. Jadi dia calibrate saja, ya, calibrate beberapa tahun calibrate. So you punya nilai calibration ni takkan sama setiap kali you calibrate. Okay, so nanti bila you kerja, ya, you tengok you punya mesin tu mesti kena calibrate, ya, mesti kena calibrate. Company you punya mesti kena calibrate mesin tu, otherwise you punya bacaan dial gauge dia lari, tak betul, ya. Tak betul. Ini pun besar impak dia, ya, walaupun nampak macam benda kecil, dan dia cost tadi, setiap kali nak calibrate dia akan ada cost. Okay, so ini takkan sama 0.02, ya. So jangan automatically simply, ya, ambil value mana-mana value gunakan, ya, tak betul. Okay, so ini adalah you punya proving ring bacaan untuk calibration factor untuk dial gauge ni adalah 0.02 kilonewton over division. Okey, maksudnya kesilapan adalah 0.02, error dia 0.02 untuk setiap satu division. Bacaan CBR adalah dalam bentuk division. Ya, bacaan CBR adalah dalam bentuk division, bukan dalam bentuk load. Okey, so standard load untuk penetration adalah pada 2.5, 13.25, pada 5 adalah 19.96, ya. Kalau you tengok, kita ada CBR 1, ya, CBR 2, yang ini adalah X over standard, ya, pada 2.5, ya, darabkan dengan 100. Ya, ini pun sama, ya, X2 ini adalah X1 over standard, ya, pada 5.0 darabkan dengan 100. Ya, so you akan ada dua nilai CBR untuk satu sampel. Setiap satu sampel akan keluarkan dua nilai CBR. Tapi daripada dua nilai CBR ni kita pilih mana yang tinggi antara satu. Cuba tengok slide yang atas tu kalau you lupa. Okay, then. So, kita ada CBR pada you punya penetration pada 2.5, dia punya nilai standard adalah 13.24 kilonewton, ya, standard load dia, dan juga untuk penetration 5.0, ya, adalah standard load dia 19.996. Okey, then minimum CBR untuk road base ni yang kena check, you punya lepas ke tak lepas CBR. Ya, lepas ke tak lepas CBR, you follow. Dalam standard dia kata kalau road base you punya nilai CBR mesti lebih besar daripada 80%. CBR tinggi ke CBR yang rendah yang bagus? Ramsa?
CBR rendah. CBR tinggi lebih bagus, ya. CBR tinggi lebih bagus, ya. CBR lebih tinggi lebih bagus, ya, adalah bagus. Maksudnya CBR ni nak ukur apa? CBR untuk apa? Ukur apa? Adila yang ni. Nur Adila binti siapa? Saya. CBR untuk ukur apa, Adila? Ukur apa? Ikatan mixture. Betul? CBR untuk ukur apa? Chris Ang. Subgrade. Strength. Okay, strength. Okay, CBR untuk ukur strength. Ya. Okay, ini you dah belajar dulu CBR ukur strength. Ya. Ada lagi satu pengukuran yang penting dalam highway ni. Satu lagi adalah stiffness. Ya, saya pun rasa dah inform. Stiffness ni kita kira ni dalam bentuk CBR dalam peratus lah. Okay. Kalau stiffness ni dalam kilonewton over meter square, ya, ataupun dalam newton over millimeter square. Ya, ini stiffness adalah kekukuhan. Ini kekuatan, ini kekukuhan. Ya, kekukuhan. Okay, ini dua-dua ni penting. Ini kalau you tengok modulus tu, itu adalah ukuran stiffness, ya, kilonewton over meter square ataupun newton over meter square. Okay, so ada dua pengukuran. Untuk CBR ni dikira strength, ya, dia tengok strength, ya, kekuatan material itu. Sekejap, Okay, kita sambung, So CBR untuk kira strength, untuk tengok strength, ya. Kita nak tengok strength sampel kita. Okay then. So penetration bacaan dia ni adalah 0 sampai 5, ya. Tapi kalau dekat lab kita biasa sampai 7 lah. Ya. Sampai 7. Ya, sampai 7. Sorry, Doktor, you sudah 打 share you punya screen. Dah nampak screen. Okay. Nampak tak? Nampak? Dah nampak. Okay. So, dalam ni, ya, penetration dia kira sampai 5, ya. Tapi kalau you buat practically dekat lab, you tak boleh buat bacaan sampai 5 je, ya. Ini example. Ya, untuk di lab, you kena buat sampai at least you sampai 7. Sebab apa? Nanti graf you, kalau you betul-betul you stop kat sini, ni 5.0, kita tak tahu apa berlaku dekat sini. Ya, dia mesti extend kan. Ya, extendkan sikit. Ya, supaya dia nampak lebih tepat lah. Ya, tepat. Okay then. So, kalau dekat lab, make sure minimum sampai 7. Sebab kita nak tahu apa berlaku pada sampel tu. Mungkin dia turun. Lepas dia naik tu dia turun. Mungkin, tapi turun sebabkan apa? Ya, so kita kena tahu. Okay then. So inilah penetration 0 hingga 5 bacaan dia. So bacaan dalam gauge adalah division. Dalam bentuk division, ya, bukan dalam load. Untuk dapatkan nilai load, ya, sebab plotting untuk ni adalah load, ya. Plotting ni adalah load. So untuk dapatkan load, kita division darabkan dengan calibration factor, ya. So 0 darabkan dengan 0.02, so you akan dapat 0. 4 darab 0.02, you akan dapat 0.8. Darabkan 0.02 sama dengan 2.4 sampailah ke bawah.
You darabkan dengan 0.02, you akan dapat 18.4. So, ini adalah data load. Ya, data load. Bila you dah dapat nilai load, apa you perlu buat? You kena buat graph. Ya, graph penetration melawan load. Okay. Okay. So, ini adalah data yang you dapat tadi selepas deviation darabkan dengan calibration factor. Okay, so you akan dapat ni. So, now you kena dapatkan nilai CBR1 dan CBR2. Ya, X over 12 point, berapa tadi? 12.36 13.24 dan 19.96. 13.24 dan dapat 19.96. Darabkan dengan 100, apakah nilai X, apakah nilai Y? Ini adalah nilai X1, ini adalah nilai X2 pada 2.5 dan pada 5. So, you akan dapat X1 sama dengan 12.4, X2 sama dengan 18.4. Ya, bahagikan dengan 13.4 dan dengan 1, you dapat 93.66, you dapat 92.18. So, antara dua, mana yang lebih tinggi? Itu adalah nilai CBR sampel. So, you punya adalah 94. Ya, sebab ini lebih tinggi. So, kita nak compare. Tadi road base punya minimum, ya, dia mesti lebih besar daripada 80%. Ya. You punya CBR mesti lebih dari 80%. You punya dapat 94. Sure lah you punya ni road base ini ataupun material yang you guna untuk road base ni adalah okey. Ya, yang you dah compare tu, ya, material yang you compare itu, ya, adalah okey. Ya, boleh guna, boleh proceed. Ya, boleh proceed. Okey. So, tu sahaja untuk CBR. Ada apa-apa soalan? Satu lagi saya nak tekankan, ada satu perkara yang amat penting masa kita buat analisis CBR. Yang pertama, saya rasa saya dah bagi tahu tapi saya nak ulang kalau saya dah bagi tahu. Ini adalah graf yang you dapat, ini mungkin adalah graf yang akan you dapat. Ya, sebab material dia macam-macam, dia punya behavior dia. Ya, dia punya karakter dia macam-macam. Okay, ada yang bila you compare, you akan dapat graph penetration macam ini. Bila yang you compare, dia akan dapat macam ini. Okay, ada yang you compare, dia dapat macam ini. So, kalau ni tak apalah, you ambil 2.5 sini, ya, pada 2.5 dan juga pada 5.0. Yang ni pun sama. You ambil pada 2.5 dekat sini, pada 5.0 kat sini. Tetapi bila you dapat graf yang macam ni, okay, you kena buat apa? Saya pernah cakap dulu. Kena buat apa? Tangent line. Tangential. Ya, kena buat garisan tangent. So, kosong bermula daripada sini. You anjakkan 2.5 di sini, anjakkan 5.0 di sini. Pada 2.5 you ambil di sini apa? X1, pada ni dia ambil X2. Okay, so you punya kosong tu perlu anjakkan. Kalau sini kosong ambil daripada sini. Ya, yang graf X squared ni. Ya, graf yang macam ni. Ya, ini adalah S curve. Okay, ini adalah peringatan. Satu lagi, noted. Ya, you perlu ambil kisah. Okay, then ada apa soalan tak dekat sini? Tak ada, tapi Dr. tutorial ada dalam otak nanti. Saya nak Saya dah masuk dalam water kan? Belum ya? Wah, ada. Belum. Ada. Ada ke tak? Mak Akmal, dah tengok water belum? Ada tak masuk dalam ni? Ahmad Akmal Hafiz. You ada tak? Tak tahu ke mana? Oh, mic problem. Okay, no problem. Ada tak dalam water? Tak ada tak? Ada dah, ada. Ada. Okay, ada ya. Chris kata ada. So, you boleh tengok dekat water Okay then. So, yang kedua ya, tutorial tak ada persoalan So, kita pergi yang kedua. Untuk yang kedua, ini adalah gradation. Ya, ini adalah gradation. Gradation untuk apa? Ya, gradation untuk apa? Ini adalah tengok pas-pas. Ini mungkin untuk base ya, base.
ataupun ini tak boleh kalau dekat sini ini tak mungkin untuk wearing, tak mungkin. Ya, wearing tak mungkin sebab dia punya saiz besar sangat. Untuk wearing 10 dan 14 maximum size. Untuk binder cost 20. Kalau sini dah lebih daripada ni, so ini impossible lah kalau untuk surface layer. So ini adalah untuk apa? Road base. Untuk road base. Road base saiz dia 37.5. Ini adalah road base. Kalau sub base, ingat tak? Saiz dia berapa? Lebih besar ke lebih kecil untuk sub base? Untuk kalau road base 37.5. Kalau untuk sub base, agak berapa saiz dia? Lebih kecil ya. Ini saya nak kena ingatkan lagi sekali. Ini kena ingat. Ini basic. Ini saiz dia adalah 10, ini adalah ataupun 14 adalah 20. Ini saiz dia adalah 37.5 lepas. Ini yang standard yang Doktor, biasa. maaf kami tak nampak skrin. Tak nampak skrin? Kenapa pula tak nampak skrin? Doktor tak share. Sejak bila? Tadi baru je. Baru je. Dia Okey. hilang. Okey. Okey, slow sikit dah. Okey. Nampak? Nampak? Okey dah. Okey, ini adalah kalau ikut sini, ini kena ingat kalau RB atas untuk lapisan asfal, ini adalah wearing, ini adalah sub binder, wearing cost, binder cost, road base, ini adalah sub base, okey. Ini saiz 10 dan 14, ini saiz 20. Biasa, ini yang saya cakap ni adalah yang standard. You boleh rujuk yang sebenarnya pada SPJ nanti dekat sini. Okey. Ini adalah 37.5. Sini adalah lebih kurang dalam 50. Okey. So kalau you tengok di sini makin ke dalam makin besar. Kenapa sub base besar? Siapa ingat? Kenapa sub base lebih besar? Sebab apa? Sebab apa? Kenapa sub base? Nak bagi air. Dia adalah drainage layer. Maksudnya semua air kalau dah sampai sini dia mesti keluar. Dia tak boleh stagnan kat sini. Dia stagnan kat sini, air void dekat sini banyak, pressure banyak. Kalau ada air penuh, pressure akan tinggi. Pressure air tinggi, semua akan naik ke atas. You punya partikel-partikel halus akan naik ke atas. Bila partikel naik ke atas, dia akan isi void yang 2 hingga 3 hingga 5% yang berada dekat atas ni. Bila dia isi void-void yang di atas ni, dia akan clogging. Bila clogging dia akan start tak stable. Itu salah satu sebab. Salah satu sebab kenapa dekat sini bila void dah masuk kawasan road base ini pun sebenarnya adalah pengalir air untuk mengalirkan air tujuan dia. Selain dia untuk support. Okey. Okay then. So sebab itu ini dia punya saiz lebih besar. Bukan maksud dia you punya semua saiz bersaiz ini. Dia punya saiz banyak. Ada juga saiz kecil. Tapi majority ataupun saiz bukan majority. Majority biasanya dalam lingkungan yang tengah-tengah ni. Majority saiz dalam satu mixture. Tetapi saiz yang paling besar adalah saiz ini. Saiz ni. Ni yang saiz yang paling besar. Dan ke bawah. Ni dan ke bawah. Ini dan saiz ke bawah dan ini adalah saiz ke bawah. Ini bukan saiz yang paling banyak. Tapi ini adalah saiz yang paling besar. Normally saiz yang paling banyak berlaku di dalam lingkungan yang tu. Saiz paling banyak. Okey, biasa saiz 4.75. Dekat sini saiz yang paling banyak. Biasanya. Okey, so kita tengoklah step gradation dia lain. Okey. So, ni kena ingat. So, bila you tengok jalan tu pun you dah tahu. Katakan you pergi site, you pergi site, dia buat turapan. Dia sedang buat turapan. Kita nak tahu beza antara kita baru datang, kita baru sampai.
ya, nak observe katakan, ya, and then dia tengah buat compaction. You dari tengok batu saja you dah tahu dia buat wearing course ke binder course. Ya, walaupun you tak tahu, tak tengok, tak tanya orang. Ya, you tahu, tengok saja you tahu ini wearing course ke binder course. Adakah ini road base ataupun dia sub base, sebab lebih kurang je rupa dia lebih kurang. Tapi dari segi saiz batu kita tahu, oh itu adalah road base, itu adalah sub base. Okey? Okey Zain. Itu secara kasarnya. So, ini adalah soalannya adalah apa? According to specification order JKR, crushed aggregate road base material shall be crushed rock or crushed gravel or tengok material dia ni. Crushed natural aggregate ataupun dipanggil crusher run. Ataupun dalam industri dipanggil kasaran. Itu kalau siapa-siapa yang biasa kita kontraktor yang biasa yang digambar kasaran, mudah, ya, tapi sebenarnya dia adalah crusheran, ya, dia ambil daripada bahasa Inggeris ni. Okey then dia adalah batu sahaja, ya, batu sahaja, gradation of batu sahaja, tak ada simen, tak ada PCC, ataupun tak ada PCC, ya, Portland simen, dia pun dia ada filler lah, bawah sekali ni adalah filler. Ya, bawah sekali ni ada lagi satu size filler. Sebab kalau you tengok dekat sini, ada lagi satu pen tu yang dia tak berlubang kat bawah ni. Ya, dia terlepas. Kalau dia terlepas 0 hingga 8, maksudnya kat sini mungkin ada 8% kat sini. Ya, yang tertahan kat sini. Okey, ini adalah 10. 2 hingga 10% ada yang tertahan kat sini. So, ini panggilnya ya, filler. Okey, so lapisan ni pun ada filler. Okey, dalam road base pun ada filler. Ini adalah macam tepung. Yang saya pernah cakap dulu, tepung. Ya, saiz dia adalah macam tepung. Okey. So, ini adalah bahan-bahan dia. Ya, dia mesti hard, durable, clean, ya, free daripada clay dan ada kelodak ke apa, silk. Okey. Besides that, the material gradation also shall comply with the envelope as table 2A, table yang ni. Okay, from the spesifikasi lah. Okay, JKR. Based on the result of the sieve analysis for the sample of crushed aggregate, inilah crushed aggregate daripada quarry. Okay, so determine either the material is suitable or not used as a road base material type 2. Type 2 adalah yang ni. So maximum size adalah 37.5. So gradation kita adalah yang ni daripada quarry. Ya, ini adalah gradation kita daripada quarry. Okay. So kalau tengok di sini, ini adalah pen ni adalah filler, ada lagi 205 gram. Okay. So the total ini berapa kita sum upkan. Ya, dia dah sum upkan. You akan dapat, ya. Ini adalah, kalau tengok dekat sini, dia 100%. Ya, 100%. Ini adalah, tapi kalau tengok dekat sini, tengok sieve size. Masih ada. Ya, bila kita sieve, okay. Bila kita sieve, kita akan letak satu tingkat yang lebih tinggi daripada size kita. Okay, size kita. Ya, kalau yang macam ini, dia akan letak daripada 500 sieve size sampailah ke bawah. Okay, walaupun target kita adalah 37.5. Okay, then. Kita tengok dekat sini, ini adalah batu-batu yang tertahan. Ini adalah retain. Yang you tengok dalam table ini adalah passing. Ini yang lepas, persen yang lepas. Ya. Ini adalah yang tertahan. Kita kira yang tertahan. Sebab apa? Sebab kita ambil sieve, kita timbang. Ambil sieve, kita timbang. Ambil sieve, kita timbang. So ini adalah berat pada sieve. Alhamdulillah. Okay, so kita apa nak buat? Kita nak dapatkan, kita nak check dengan standard. Okay, type 2. Yang kita ada weight retain. So apa kita perlu cari? Kita perlu cari apa? Daripada weight retain, kita perlu cari apa? Kita nak compare dengan standard ni. Passing. Okay, kita cari persen passing.
ya, dibagi weight retain. So, apa yang perlu kita buat? Okay. So, apa yang kita perlu buat? Kita perlu tengok dekat sini. Ini adalah weight retain. Nak dapatkan weight passing berapa? Ini adalah total batu yang kita letakkan dekat sieve. Okay. 5560. Tambahkan semua. You dapat 5560. Daripada 5560 ini, okay, daripada 5560 ini, kita tolakkan ya dengan 110.3. Okay, so 5560 tolakkan 110.3, you akan dapat 5449.7. Ya, and then 5449.7, ya, you tolakkan dengan 161.1, you akan dapat 5288.6. Tolakkan dengan 229.8, you akan dapatkan 5058. You buat sehingga, ya, sehingga bawah. Tolakkan, tolakkan dan tolakkan. Make sure you dapat kosong. Ya. Okay. Tetapi ini yang nampak cantik dah ya. Tapi nanti di lab dia takkan jadi macam ini. Tapi yang masuk lab dan pernah buat, you takkan dapat kosong kat sini. Kenapa? Kenapa? Apa possibility yang berlaku bila you buat lab? Apa Chris? Apa possibility yang berlaku Chris? You ada sieve kan? Ada pasti. You ada sieve kan? Okay. Bila you timbang ni semua, you timbang setiap satu ni, you boleh imagine tak sieve size yang paling bawah? It's not yang paling bawah lah, 2-3 yang bawah ini. Dia punya very halus. Dan dia potentially untuk melekat. Bila kita pakai brush, ya, kita pakai brush untuk kita bersihkan sieve tu. Tapi impossible, ya. You punya every particle yang you timbang tu, ya, bila you dah bersihkan, dia akan, ini dia free, ya, 0%, kosong langsung, tak ada weight langsung. Ya, ada sedikit batu ataupun saiz yang akan pasir yang akan tinggal, tanah tu yang akan tertinggal dekat sini. Ya, bila you totalkan, dia takkan, ini jangan jadi masalah jangan jadi masalah pada you nanti, alamak sieve saya salah ke tak. Sebenarnya ada sedikit yang memang akan melekat dekat sini. Ya, melekat dekat sini. Ya, itu memang pasti. Okay, so jangan rasa you punya sieve salah lah. Ya, cuma dia kurang tepat. Ya, dia tak salah tapi dia kurang tepat. Okay, kalau range dia jangan terlalu banyak. Ya, kalau range lari dia terlalu banyak, itu salah lah. Ya, salah timbang kot. Okay. Dan tapi dari segi analisis, ya, dia sepatutnya sampai ke kosong, ya, sebab semua mesti dia tak keluar daripada, secara logiknya dia tak keluar daripada sieve ni, ya, sieve ni, ya, daripada pen. Dia ada di situ. Ya, so that's why secara ni technically, okay, dia sama dengan kosong. Okay, then bila you tambahkan semua, you akan dapat kosong sini. So dah betul lah ni, dapat kosong. And then dapatkan persen passing. Macam mana dapatkan persen passing? Persen passing adalah weight passing, okay, dibahagikan dengan total, darabkan dengan 100, ya. 5449.7 bahagikan dengan 5560.0 darabkan dengan 100, you akan dapat 98. Okay, so 4 dibahagikan dengan 4 pula. 205 dibahagikan dengan 5560 darabkan dengan, ya, ni 5, ya, ni 5. 560 darabkan dengan 100, you akan dapat 4. Okay, you akan dapat 4, ya. So daripada yang ni you akan dapat macam ni. Daripada ni you akan plotkan. Ya, akan plotkan. Okay. Bila you plotkan, ini adalah upper limit, ini adalah lower limit. Ini adalah upper limit, ini adalah lower limit. Ya, you pun dah tahu upper limit yang sebelah sini
Ya, lower limit yang sebelah sini, upper limit yang sebelah sini, you plotkan. Ya, and then plotkan juga yang ini percent passing masuk ke tak masuk dalam you punya range. Ya, masuk ke tak masuk. Kalau ada yang tak masuk, let's say dekat sini you tak boleh ambil gradation ni kalau kan katakan you ada bila you plot, ya, dia tak masuk dalam ni, and then you buat mixture dekat atas tadi, tak boleh. Make sure semua masuk, baru you boleh ambil dia sebagai you punya material lah, ya, untuk rule base ni. Okey, tengok dekat sini semua masuk, ya, semua masuk. Okey, bila semua masuk, apa yang dia buat kita boleh concludekan, ya, size of tested rule base material is comply to the size of the specification. Ya, sebab semua masuk dalam range, ya, so therefore material accepted to be used as the road base for the road construction. Habis. Ada apa soalan ni kat sini? Tak ada? Okey, tak ada. Okey. Okey Dan, sekarang kita masuk volumetric. Ya, volumetric analysis. Ya, yang batu-batu tu. Okey, yang bitumen tu. Okey, yang selalu dengan bitumen. Okey, okey Dan. Tengok. Apa soalan dekat situ? Macam mana cara kita nak buat analisis? 1 meter, ya, 1 meter cube, ya, 1 meter cube of an asphalt concrete mixture contain, ya, 2000 kilogram aggregate. Ya, ini untuk 1 meter cube ya, bukan untuk satu sampel tu. Ya, ini last 1200 gram je. Ya, yang ni adalah 1 meter cube asphalt concrete, ya, ada 2000 kilogram aggregate dan 5.5% asphalt binder. Ya, daripada 1 meter cube tadi, ya, dalam 1 meter cube batu ada 2000. Okey, and then asphalt ataupun bitumen ada 5.5% asphalt. Okey, filler dah masuk dalam aggregate lah, ya, filler dah masuk dalam aggregate size. Okey, then from the total weight of the aggregate, ya, tapi 55% dia kata, oh saya tak habis baca, 55% daripada 2000 kilogram. 55% daripada 2000 kilogram from the total weight of aggregate, ya, bukan from the total weight of asphalt concrete mixture. Okay, so asphalt absorption of the aggregate is 1.2. Asphalt absorption, ya, yang meresap dalam batu ni, ya, yang meresap dalam batu ni adalah sebanyak 1.2%. Okay, and the bulk relative density ataupun ini selain daripada bulk specific density, dia ada istilah lain, specific gravity. Ini sama. Kalau you jumpa specific gravity, pun sama, dia adalah density of the aggregate and asphalt 2.67 dan juga 1.03. Asphalt 1.73, ya, ini adalah aggregate, ya, specific gravity ataupun density untuk batu 2.67, ya, dan density untuk asfalt adalah 1.03, ya. Sebab apa? Sebab you ingat tak dalam gambar Jafar Sayu, sebelah sini adalah volume, sebelah sini adalah mass. Ya, so kita perlu convertkan daripada volume ke mass ataupun mass kepada volume, ya, dengan cara kita menggunakan density ni lah. Sebab apa? Density sama dengan mass over volume. Okey? Itu kepentingannya, keperluan dia. Ya, nak tukarkan mass kepada volume atau volume kepada mass. Okey, gunakan density. Okey, then find the asphalt content, effective asphalt content and asphalt absorption. Okay, find the asphalt content. Sebab tadi asphalt content ni adalah per aggregate. Dia nak asphalt content untuk satu mixture. Berapa? Efektif
asfalt content, tadi yang dibagi adalah absorb. So yang efektif berapa? Ya, yang ada kat luar ni, kat luar batu tu. Itu berapa? Ya. Dan juga asfalt absorb, ya, yang asfalt yang absorb. Okey? Okey, tadi ini asfalt absorb. Ya, tapi sini nanti akan ada, saya rasa ada something ni sebab dia ni adalah over mg, tak apa, nanti dia akan pergi. Okay then, so MBA untuk dapatkan PBE, okay, ataupun dapatkan untuk asfalt content, efektif asfalt content iaitu PBE efektif, ya, asfalt absorb PBA, ya. Ini adalah asfalt content, ini adalah PB, ya, ini adalah PB ataupun PA. Ada yang pakai bitumen, ada yang pakai bitumen, ada yang pakai asfalt, ya. Okay then, so find asfalt concrete, asfalt content, PB efektif, asfalt PBE dan juga PBA. Okay, ini ada. So untuk dapatkan PB adalah MB over M. Ya, mass of bitumen bahagikan dengan total mass. Ini adalah total mass. Ya. So, untuk PBE adalah MBE, mass of bitumen yang absorb dibahagikan dengan total mass. Okay. So, ini adalah MBA, ya, mass of absorb bitumen, ya, dibahagikan dengan mg, ya. Okey, mg. Kalau yang dibagi dengan mg, ya, mesti dia akan dapat benda yang sama. Soalan ni okey, so MBA, sebab MBA sama dengan mg, ya. Cuba tengok dekat ni website. Saya rasa memang dia bagi dengan mg, tapi dia akan dapat soalan tu balik 1.2. Ya. Okey. Slow komputer saya. Okey. Okey. Void VFA PB adalah PB, PBE, PBA. PBA adalah PMBA dibagikan dengan MG. Itulah. Ya, PBA. Bagi dengan MG. Okey, tengok. Okey then. So MBA, ya, untuk dapatkan MB dan MBE dan MBA sama dengan, ya, mass of bitumen absorb, ya, mass of bitumen yang absorb sama dengan 2000 darabkan dengan 1.2. Sebab apa? Tadi dia kata asphalt absorb of aggregate adalah 1.2. So aggregate kita ada 2000 gram, 2000 kilogram. So darabkan dengan persen 1.2, so kita akan dapat 24 kilogram. Ini adalah bitumen yang absorb. Okey, bitumen yang absorb. Okey. Then untuk bitumen efektif. Ya, sebab bitumen ni ada dua, satu yang absorb, satu yang efektif. Okey. So, bitumen yang efektif adalah 55% tadi adalah, ya, daripada 50% daripada asfalt binder adalah daripada the total weight of aggregate. Total weight adalah 2000 kg. So 5.5% daripada 2000 kg. So you akan ada, tolakkan dengan, tolakkan dengan 24. Ya, ini adalah efektif yang kita nak. Ya,
total asfalt, total bitumen adalah 55% daripada berat agregat. Ya, tetapi yang kita ada adalah asfalt absorb. So, the total bitumen yang ada tu tolakkan dengan yang absorb, kita akan dapat efektif. Ya, yang tak masuk dalam batu. So, daripada ni yang total kita tahu 5.5% daripada 2000 kilogram. So, tolakkan dengan yang absorb adalah 24. So, kita akan dapat 110 tolakkan dengan 24, you akan dapat 86 kilogram. Ya, 86 kilogram. Okay. Okay then. And then kita dapat MBA, kita dapat MBE. Asfalt content. Asfalt content adalah MB dibahagikan dengan M. MB kita tadi berapa? MB adalah 55%. Ya, daripada agregat. Okey, ataupun 110. Okey. So 110 you bahagikan dengan M. M adalah the total M. Ya, total M dia adalah agregat tambah bitumen. Agregat tambah bitumen adalah the total M. Agregat kita 2000, bitumen kita 110. So, kita akan dapat 2110. That's why kat sini, MB kita adalah 110. Bagikan dengan 2110. Darabkan dengan 100. Asfalt content kita yang sebenar dalam mixture ini adalah 5.2%. 5.2%. Okay? Okay then. And then effective asfalt content. Effective asfalt content, ya. PBE sama dengan MBE dibagikan dengan M. Efektif. Ya, yang tak masuk dalam batu. MBE yang tak masuk dalam batu ni tadi adalah 86 kilogram. Bagikan dengan the total mass, okay, you akan dapat 4.08%. Okay, and then asphalt absorb, ya, asphalt absorb. Kalau asphalt absorb ni, ya, asphalt absorb. Saya lupa kenapa di MG. Kalau di MG, asphalt absorb PBA sama dengan MBA over MG, ya, sebab ini bagi dengan 100. Ya, MG sebenarnya 2000. Ya, MG adalah aggregate. Ya, aggregate. Meaning that MBA bahagikan dengan M. Ini yang per mixture. Ya, kalau per mixture, alpha absorb per mixture maksudnya 24. Ini adalah asfalt, ya, asfalt yang absorb tadi sebab dia nak asfalt absorb. Okey, bahagikan dengan 2110, you akan dapat 2000, ya, atau ya, you akan darabkan 100, you akan dapat 114. Okey, sebab apa? Kalau you bagikan dengan mg, ya, kalau per gram per aggregate, you akan dapat 24 bahagikan dengan 2000, ya. Ini mg ni 2000, you akan dapat 1.2 semula, ya. So kalau per mixture adalah 24 dibagikan dengan 2110, darabkan dengan 100, you akan dapat 1.14. Okay, ini asphalt absorb per mixture. Okay, kalau asphalt absorb per aggregate 1.24 dibahagikan dengan 2000, so you akan dapat 1.2%. Back kepada atas ni. Okay, so ada faham? Faham tak? Ya, faham tak? Jadi doktor yang sebenar ni kena bagi apa M lah, bukan NG. Itu kalau ikutkan, saya tahu sama dia soalan ni saya ambil daripada mana. Soalan ni saya ambil daripada mana, saya tak pasti. Saya lupa dah lama dah. And then ini MG,
Ya, sama ada ini yang dia apa? Yang dia maksudkan inilah adalah absorb, asphalt, absorb, aggregate. Ya, ini adalah of aggregate. Okey, kalau asphalt, absorb, aggregate memang kita akan dapat 1.2. Tapi tak nak dapat sama. aggregate. Tapi kalau asphalt, absorb untuk mixture, per mixture of the mixture, ya, sebab kita kena ambil satu mixture ni. Ya, asphalt, absorb of the mixture, bukan aggregate. Ya, kita akan dapat 1 dibagikan dengan 2110. Tapi kalau ikut secara apa tu, kalau ikutkan dia punya efektif ni, kalau efektif ni semua dibagikan dengan M, dia boleh kira per mixture. So kalau sini asphalt absorb per mixture. Ya, so ini dibagikan dengan M saja, bukan dengan mg. Ya, bagikan dengan M saja. Ya, ini kena bagi dengan M saja. Kalau per aggregate ya 1.2. Tapi kalau per mixture kena bagikan dengan 2110. So you akan dapat sebenarnya dalam satu mixture tu adalah 1.14. Ya, bukan 1.2. Okey? Kira soalan dia tak jelas sangat lah tapi Ya, yang bahagian ni lah. Mungkin ada satu yang tertinggal. Ya, ada satu yang tertinggal. Ada dia punya apa? Dia punya sentence ya ataupun word ada yang tertinggal. Okey. Ataupun saya akan cek ini patutnya bukan mg ya, sebab ini adalah PBA. Ya, nanti saya akan cek semula. Ya, ni kata kalau P dalam bentuk PBA sepatutnya dia over M semua. Kenapa dia ada mg ni pun, ini skema ni. Saya cek semula ya nanti. Kalau tapi kalau per mixture memang 1.14. Kalau per aggregate 1.2. Okey. Mungkin kena tak dekat sini kot. Ya, per mixture. Okey then. Okey. Okey then. So next untuk kira void ya, void in mineral. Void dengan fill dengan asphalt. Ya, void in mineral maksudnya void yang absorb bitumen dengan void yang bitumen tak absorb. Ya, so ada dua ni. Ya. Ini ada void dalam aggregate. Ya. Okey. Okey then. Kita tengok dekat sini, tapi the total void adalah termasuk void yang dekat luar tu. Kalau kita tengok dalam gambar rajah fasa, dia adalah aggregate, termasuk yang ni lah. Inilah void in mineral aggregate campur sekali. Ya, ini betul-betul void. Ini adalah void dalam batu. Ini adalah the void yang betul-betul void lah. Ya, antara batu dan bitumen. Okey? Okey then. So, void in mineral aggregate. Apa itu void in mineral aggregate? Kita tengok kat sini. Void in mineral aggregate adalah VBE, void yang absorb, ya, void yang efektif, ya, void yang efektif, ya, yang ni lah, yang kat luar ni lah, ya, void yang efektif, ya, yang kat luar ni, tambahkan dengan void yang efektif, itu VA, ya, VBA, bitumen ya, void bitumen yang diabsorb ya, yang tidak VBA untuk yang sama dengan PBA tadi. Ya. Untuk mixture, okey, yang ini adalah batu ya, ini adalah absorb bitumen. Ini adalah yang tak absorb bitumen. Ya, ini adalah bitumen efektif. Ada satu lagi layer. Ya, kalau tengok ini adalah efektif. Ya, ini adalah VBE. Ya, ini adalah VBA. Yang hijau ni adalah, yang ni adalah VBA. Yang ni VBA. Okey.
absorb. Okay. So inilah VBE yang efektif. Ya, yang ada bitumin efektif tu. Okay. So VBE sama dengan 86. Ya, VBE sama dengan PBE tadi. Ya, ada MBE MBE ataupun PBE tadi. Okay. So MBE, mass of bitumen efektif. Ya, efektif yang berada di luar, di luar agregat. Ya, berada di luar agregat adalah MBE 86 kilogram. 86, ya, ini dalam bentuk mass. Ini dia kita nak volume. So kita kena gunakan density bitumen. Okay, density bitumen 1.03. Ini adalah density water. Ya, 1 gram over millimeter. Ya, cube. Ataupun 1000. Ini 1 kilogram. 1 kilogram over meter cube. Okay. Ya, density water kan 1000 kilogram over meter cube. Betul tak ni? Mustaqim, betul tak? Density water 1000 kilogram per meter cube. Betul. Mustaqim ada kat situ ke? Ya, ada doktor. Okey, ada. Okey. Okey kan. So, itu adalah ya density, sebab kita ini sebab mass ni dalam kilogram. Ya, mass ni dalam kilogram. Ya, mass dalam kilogram. Volume ya, volume dalam meter cube. Ya, dalam meter cube. Ini dalam kilogram. Okey. So 1.0 ini dalam bentuk Newton ke satu? Dalam bentuk Newton. Ya, yang ni Newton. 1.03. Dia bukan bentuk dalam kilogram. So you perlu darabkan dengan 1000. Ya, 1000. Sama dengan 0.86 bagikan dengan 1.03 darabkan dengan 1000. So you akan dapat 0.0835 ya, 1 meter cube. Okey. Kilogram. Ya. Volume ni dalam meter cube. So ini adalah, sebab kalau kat ini tak ada unit tau, 1.0 density unit dia apa ya, 1.03 ni dalam Newton per meter, Newton per millimeter cube ke? Ya, saya lupa. Newton per millimeter cube. Okay, kilogram over. Cuba you tengok Newton per meter cube, convertkan kepada kilogram per meter cube. Sama Cuba tengok berapa? Newton per millimeter cube convert kepada kilogram per meter cube. Cuba convertkan dia, darab berapa? Satu equal to 1. Zafri, cuba convertkan Zafri, Newton per millimeter cube kepada kilogram per millimeter cube. Kilogram per meter cube. You dapat berapa? Sana. Ya. Satu Newton per millimeter cube.
lagi? Ada doktor. Okey. Saya terkeluar pula. Saya pula yang terkeluar. Okey, then. Ada. Okey. Tengok. So, VBA sama dengan 86 adalah asfalt absorb. Yang 86 bagikan dengan 1.03 darabkan dengan 1000, you akan dapat 0.0835. Ya. Volume 0.08. Ini adalah 1 meter cube. 0.08 saja VBA. Okey, meter cube. Then okay, then VG, G adalah batu, ya, granule. G ni untuk granule, ya, sama dengan ataupun aggregate sama dengan 2000 kilogram bagikan dengan density of batu 2.67, ya, darabkan dengan 1000, you akan dapat 0.749 meter cube. Ya, banyak, daripada 1 meter cube. Ya, so 7.749 ni adalah batu saja. And then volume of air, ya, between coated, volume of air between coated in mix, ya, ataupun VA. Ya, VA ni yang apa tu? Dia punya persen tu adalah 3 hingga 5% tu. Ini VA. Avoid. Sama dengan V adalah total V. Ya, kalau you tengok gambar rajah fasa, V adalah ada total V sama dengan total mass. Ya, ini adalah V, ini adalah mass. Ya, ini adalah void, ini adalah VE, ya, efektif. Ini adalah absorb. Ini tegak, okey, ya, ini adalah absorb. Ya, so ini adalah solid. Ya, ini adalah absorb, VBA, absorb. Ini adalah solid. Ya, tengok dalam you punya gambar aja. Fasa ni, ni. Ya, ini adalah VA. Yang kita nak cari ni adalah VA ni. Ya, VA. Ini adalah VBE, absorb, yang efektif. VBA ni adalah absorb. So, VG ni adalah yang tak absorb, tambahkan dengan the solid. Itu adalah VG. Ya, VG. Ya, ini adalah VGA. Okey. So yang ni absorb, tambahkan dengan solid, ya. Absorb, tambahkan dengan yang void yang tidak diabsorb air tadi, ya, dan juga void batu itu sendiri, ya, void solid batu itu sendiri, itu adalah VG. Okey. Sinilah VBA, VGE adalah yang ni efektif. Ya, inilah VBE. Okey, so kena ingatlah ni, ya. So V adalah total V sama dengan inilah total mass. So udara dia tak ada mass. Okey, volume ada. Okey, okey then. So kita tengok dekat sini VBE, ya, VBE dah. Okey. Then VA adalah satu ni adalah volume, the total volume. Tolakkan dengan you punya VG tadi adalah VBA, tambahkan dengan VBE. Ya, VG tambahkan dengan VBE. VG ni adalah VBA, ya, tambahkan dengan yang tak absorb tadi. Okey. Ini VBA, ni adalah VGE. Okey. So, kita tengok balik. Ya. VA sama dengan 1 V, tolakkan dengan VG, tolakkan dengan ini, tolakkan dengan VBE, tolakkan dengan VG. Ya. So VG ni adalah VBA tambah dengan VGE. VGE.
Okey, granular yang efektif. Ya, granular yang efektif ni maksudnya yang tak ada siapa-siapa absorb. Okey? Okey. Okey then. So V, total V tolakkan dengan VG tambahkan dengan VBE. So you akan dapat 1 tolak 0.749 tambahkan dengan 0.0835 sama dengan 0.1675 meter cube. Okey, 1675 meter cube. So ini adalah VA. Okey, VA adalah yang ini. Ya, VA adalah yang ni. Yang atas sekali. Okey, kejap ya. Okey. Okey then. Selepas itu, sekejap saya ada call sekejap. Saya urgent je. Okay, okay then. So dapat ya 0.1675. Okay. Okay then. So you dah dapat VA ya yang atas sekali. So sekarang VMA. VMA adalah kalau you tengok dekat sini VMA sama dengan VBE tambahkan dengan VA dibahagikan dengan V. Ya, VBE tambahkan dengan VA. VBE adalah yang ni tambahkan dengan VA perkan dengan V, so you akan dapat VMA. Okay, sama dengan VBE itu adalah 0.0835 tambahkan dengan VA baru dapat tadi 0.1675 dibahagikan dengan total value adalah 1. So darabkan dengan 100, so you akan dapat 25.1. Okay. Okay then. Ini adalah VMA. And then VFA, void fill dengan asphalt sama dengan 0.08. Ini adalah VBE. Ya, VBE. You bahagikan dengan VBE tambahkan dengan VA, darabkan dengan 100, you akan dapat 32.26. VBE adalah yang efektif, ya, yang kat luar tu, luar batu. Tambahkan dengan ya VA adalah yang atas, ya, yang tak diserap oleh apa-apa tadi, ya, yang VA yang atas tadi kalau itu gambar Raja Pasar. Okey, so adalah 33.26. Okey, ini adalah void fill asphalt. Ya, void fill with asphalt ataupun VFB, sama saja. VFB pun sama, bitumen. Okey, so dah ada apa soalan tak? Ya, ada persoalan tak? Rounded sikit kat sini. Tak ada? Kalau tak ada kita masuk chapter 3. Ya, sebab you punya test 1 masuk geometrik. So you kena ada baca lah. Minggu depan kita jumpa sekali je lagi. Lepas tu you akan test 1. So kita akan masuk test chapter 3. Okey, ada soalan tak sebelum kita masuk chapter 3? Tak ada? Tak ada. Okey,
Okay, so kita open. Kita pergi chapter 3. So chapter 3 adalah tentang geometric design ya. Geometric design. Okay. Dalam chapter 3 ni akan ada 3. Satu geometrik, satu lagi adalah flexible pavement. Flexible pavement design, satu dia adalah rigid pavement design ya. Okay. Kita masuk yang geometrik dulu. Okay. Itu yang geometric design. Selain pada geometric design kita cover side distance, curve design dan juga super elevation. Nah, yang ni kita tak design. Ya, yang ni kita hanya design horizontal sahaja. Vertical kita tak masuk. Ya, kita tak design. Teori sahaja and side distance. Okay. And then untuk yang kedua flexible design dan juga rigid pavement design. Okay, apa itu geometric design? Ya, geometric design ni relate kepada bentuk muka bumi lah. Ya, dia relate kepada bentuk muka bumi. Sama ada level, rolling ataupun mountainous. Ya, rolling tu yang macam ular kena palu. Mountainous you naik turun, ada gradient. Ya, yang ni dia curve. Ya, curve dia ini adalah curve and sagging lah. Ya, ini curve dia adalah naik turun, ada gradient. Ya, yang ni dia tak ada gradient tapi dia curve dia adalah dalam bentuk horizontal. Ya, horizontal curve. Ini adalah vertical curve. Okay, so two most important consideration adalah yang pertama physical. Ya, physical sama ada level. Physical area tu, level ataupun physical tu secara bentuk muka bumi dia memang dah berbukit-bukau ataupun dalam bentuk rolling. Okay, and how this feature relate to the geometric design ya. Adakah kalau jalan tu ya, kalau bentuk muka bumi itu berbukit-bukau ataupun kita nak potong ataupun kita just ikut sahaja flow. Ya, so bentuk muka bumi yang asal itu mempengaruhi jalan kita. Ya, biasanya kalau dia bukit-bukau kita ikutlah flow bukit-bukau ya, tak adalah kita nak potong bukit tu supaya jadi level ya. So jalan kita buat itu adalah dipengaruhi oleh bentuk muka bumi itu sendiri. Okey, kalau level takkan kita nak buat bukit-bukau ya, sebab dia level, so kita buat jalan yang level. Okey, so the physical features ya, topografi, ground condition dan juga surrounding use ya, bentuk topografi dia. Ya, and then ground soil condition dia. Tanah dia dalam bentuk apa? Bentuk clay ke? Dia adakah bentuk clay? Dia adakah dia taksir? Ataupun tanah laterite ke? Ataupun dia tanah apa? Okay. So asal keadaan itu surrounding land use. Adakah dia kawasan vegetatif? Adakah dia kawasan industri? Adakah dia kawasan residential? Ya, so semua itu mempengaruhi. Itu dah dinamakan sebagai physical features. Ya, kita nampak secara fizikalnya. Ya, ada rumah di kat situ. Ya, tanah dia bentuk macam mana? Ya, topografi dia bentuk macam mana? So itu adalah physical. Okay. And then tengok sini daripada muka bumi yang asal, ya, road profile kita yang asal. Profile ni adalah nilai profile kita tanah yang asal. Okay. So the vertical profile of highway is made up of straight line. Ya, atau grid line and curve. Ya, as shown in figure 1.2. Ya, so vertical profile yang maksudnya dia ada gradient, dia naik turun. Okay, ini adalah gradient. Okay, so itu adalah vertical profile, dia naik, dia turun, dia naik balik and then dia turun. Inilah vertical. Okay, kalau horizontal dia bentuk dia macam ini ya, tapi dia bukan naik turun ya, dia ke depan ke dalam ya, keluar ke dalam. Okey, itu adalah bentuk horizontal. Okey. So, ini adalah kalau macam ini bentuk kita, ini adalah bentuk yang asal, ya, bentuk yang asal. Let's say lah bentuk yang asal. Ya, ini adalah secara vertical. Vertical, ya, maksudnya di ke atas naik turun, ya. So, apa yang perlu kita buat? Ya, mungkin kita perlu buat macam ini jalan kita. Ya, katakanlah ini kita perlu buat macam ini. Yang ini adalah garisan tangent, ya. So kita punya jalan ni adalah ikut yang ni, lengkungan ni, curve yang ni, ya, curve yang warna merah ni, ya, bentuk curve kita. Mungkin itu jalan yang kita boleh buat, ya. Instead of biarkan dalam bentuk macam ini, mungkin kita boleh buat dalam bentuk yang macam ini, curve kita.
So bila dia menyebabkan curve macam ini, kita perlu ada yang kita top up, ada yang kita perlu cut. Ya, top up, ya, cut. Ya, kita top up ataupun cut and fill. Ya, ini fill, ini cut. So ini akan berlaku lah. Jadi kita akan belajar lagi lah macam mana nak cut, mana nak cut, mana nak fill. Okay, so ini adalah bentuk curve, ya, vertical curve, ya. Okay, the curve joining the grid line are called vertical curve. Inilah vertical curve. Your function is to make a smooth transition from one grade to another grade. Ya, mungkin dia ada banyak grade. Ada yang naik 30, ada yang naik 60, ada yang naik berapa, ada yang turun 30, ada yang minus 20. Ya, so kita nak combinekan semua grade itu, kita buat vertical curve. Okay, so during and after completion of the detail based map, ya, survey and map, ya, bila you buat survey itu, inilah tujuan dia. Ya, mana yang kita perlu cut, mana yang kita perlu fill. Okay, so the traffic engineer prepare a vertical profile of the alignment. Ya, inilah vertical profile of the alignment. So information needed to create a vertical profile include the vertical curve, data, and then elevation of the existing ground surface along the chosen road. Ya, existing ground surface, existing yang ni lah. Ya, yang bentuk muka bumi yang satu. Okay, so tu perlu ada supaya kita boleh bentukkan satu curve. Okay, okay, then itu road profile. Satu lagi yang amat penting adalah side distance, ya. Kita perlu kira side distance. Okay, apa itu side distance? Side distance adalah the longest distance a driver can see in front of him. Ya, kalau jalan kita rata, kita boleh nampak lah. Mungkin mata kita awas, kita boleh nampak sampai berapa? 500 meter ke? Ya. Tapi kalau orang yang rabun tak sampai lah 500, mungkin lah 200 dia nampak. Ya. Kalau yang lagi rabun, kurang lagi belakang. Okay, so it's based on person lah, ya, individual. Itu salah satu faktor, ya, kalau kita level. Tapi kalau jalan kita berbukit bukau, ya, lagi jauh lah kita nampak. Kita dekat sini, mungkin kita boleh nampak orang yang dekat atas sini. Ya, mungkin kita nampak orang yang dekat sini. Tapi tak dapat nampak orang yang dekat sini. Okay, so sejauh mana bukit itu, so kita akan nampak. Ya, ini dipengaruhi oleh side distance kita, dipengaruhi oleh bentuk gradient itu, ya, ketinggian gradient itu. Okay, lagi tinggi, lagi jauh lah kita akan nampak, ya, sebab dia berada di lebih atas. Okay, okay, then kalau dia sagging pula ke bawah, ya, mungkin kita dekat sini, kita nampak sikit je, mungkin sampai sini, yang sebelah sini tak nampak bumbung kereta je. Ya, kalau lori mungkin kita nampak sampai tinggi sikit. Okay, so dipengaruhi oleh bentuk muka bumi. Okay, side distance dipengaruhi oleh bentuk, ya, bentuk muka bumi itu. Okay, so side distance may also be perceived as the length of the carriageway visible to the driver in both horizontal and vertical plane. Ya, ke sini nampak, ke depan nampak, ke atas nampak. Ya, semua vertical dan horizontal plane. Yang atas nampak, yang juga ke tepi, sekitar. Ya, sekitar kita nampak. Itu pun dikira sebagai side distance. Ya, pemandangan, distance pemandangan kita. Okay, so the clear distance ahead needed by the driver to bring vehicle to stop, ya, before meeting the stationary or slow moving object, which way know that stop, safe stopping side distance. Kita bergerak dengan kelajuan 60 km per hour. Orang depan kita bergerak 20 km per hour. So safe stopping side distance adalah kita perlu stop sebelum kita langgar dia. Okay, itu safe stopping side distance. Ya, kalau kita betul-betul berlanggar ianya, itu tak safe lah. Ya, maksud kita, mungkin kita acceleration kita kurang. Ya, sehingga kan kita langgar dia. Okay, so kita stop yang menyebabkan kita tak patuhlah kepada safe stopping side distance kita. Ya, kita pergi ke area yang tak safe. Ya, okay. Okay, then obstruction to the driver view may arise through various object. Ya, contohnya park vehicles. Ya, salah satu faktor yang mempengaruhi kita punya side distance adalah park vehicle dekat tepi jalan. Dia pun membantu kita punya, dia sebagai obstruction, ya, yang mengganggu kita punya pemandangan side distance. Ya, plant, pokok, okay, dan juga cut station ataupun building. Ini banyaklah building ni, dia mengganggu biasa pemandangan kita. Okay, okay, then the calculation of minimum distance required to stop the vehicle before it hits the stationary. Ini atas.
Yeah, so the vehicle speed used in safe stopping sight distance duration is normally be design speed. So design speed itu biasanya kita stopping sight distance kita ataupun vehicle speed used untuk kita tentukan safe stopping sight distance adalah diambil daripada design speed kita. Design speed kita ataupun speed limit jalan tu. 60 km/h ke 110 km/h ke so itu diambil untuk kita dapatkan vehicle speed untuk tentukan safe stopping sight distance. Okay then saya rasa lepas ni ada kelas kan? Ada kelas tak lepas ni? Ada. Tak ada you tak ada kelas Ada. Oh ada, baru nak teruskan sampai pukul 12. Okay, so yang ni you boleh baca sendiri, cuba baca sebab minggu depan kita hanya ada satu kelas saja so kita akan cuba habiskan yang ni minggu depan sehingga vertikal so naik okay, you punya test 1 masuk sampai sini masuk sampai sini ni apa horizontal horizontal curve masuk sampai horizontal curve. Okay, masuk sampai horizontal curve ataupun horizontal alignment. Saya cuba baca lah walaupun kita belum masuk kelas, belum habiskan. Okay, so ada pertanyaan tak setakat ini? Tak ada doktor. Ada.